تسمع إلى أسير المسفي والريف الآزانا وانسفنا أوصاف الطه المجتبى وغدر قلبك يفتري جدالا يا ربنا صل وسلم دائما على نبيك من إليك دعانا سبحان الذي أنبانا والنور طه أكرم من به في ذكره عازم به من منانا ورحمة المولى ورحمة المولى تأمى قوله فليفرح وغد به فرحانا مستمسكا بالغروة الوسطى ومعتصما بحبل الله من أنسانا واستسير الأنوار من كيل متى كنت نبيا قال آدم كانا بين التراب وبين ماء فاستغفر من غفلة أنجى وكن يقظانا وانظر إلى أسرار ربي لم يزل ينقضون بين الكيان مصانا لم تفترق من صعبتين إلا أنا في خيرها حتى غروز يا آنا أَنَّ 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 أَنَّ
على الله أنا فلقد تلقى الله من ربنا ولسوف يعطيك فترضى جل المعطي تقصر أن كيما تجيب أنه برعانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Allah
يوم القيامة Bye.
Oh,
Yeah.
Kasbul Anwar bin Haji Ismail dan juga
kepada Syekh Ali Junaid Al-Bahau dan kepada Habib Saleh Tanggul dan juga kepada Al-Habib Husain Al-Andalus yang bulan Syawal ini semuanya haul-haul beliau dan juga kepada kakek kami Haji Tafri bin Haji Tahir dan juga kepada almarhumah khusus kepada orang tua kita Pak Tabah Setiansyah bin Zahsyandani. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر الغاسد ومن شر الحاسد من سني حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 اللهم صل على سيدنا محمد يا
عليه وسلم. صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله صلى على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وبلغ وتقبل ما قرأناه من القرآن العظيم. وما هم من قال لا إله إلا الله وسلم يقل سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وصل على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس مباركية واصلة ورحمة نازلة وصدقة متقبلة نقدمه لحضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين ولكل صحابة رسول الله أجمعين ووالدينا ووالديكم وأمهاتنا وأمهاتكم وأمهات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روحه الحبيب حسين العيد ثم إلى روحه الصالح أكبر ثم إلى روحه الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجالي ثم إلى روحه الشيخ محمد علي جنة بن الهرام ثم إلى روحه الشيخ محمد كشف العلاق من هدي إسماعيل ثم إلى روحه جدنا حجي طاهر بن حجي طاهر ثم إلى روحه حجي شكر بن حجي عمري ثم إلى روحه جميع الشيخ اللهم اغفر لهم ثم إلى روحه جتاتا تبهزت ينسف بن دشاندني اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة منازلهم ومساكنهم يا أرحم الراحمين أوصل اللهم الثواب ذلك منا إليهم واجعل سلسلة بين أيديهم اللهم جعلك له من النار وحجابا له من النار وشفاء له من النار وبكاكا له من النار اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم عبرة من حفار النيران وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه ان بين تعلم وتعلم النفع والانتفاع والفائده والاستفاده وحصل تمسكي بكتاب الله وسنه رسول الله صلى الله عليه وسلم ابتغاء مرضاتي وطلب ثوابه بما بعد. Di halaman ya,
Berapa? 11 12 12. Di baris. Dari atas ya. Wa maqalatul tisyrin dan perkataan yang ke-20 An Ali radhiyallahu anhu daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa qawama wajhahu. Jadi ini daripada perkataan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu adalah seorang sahabat yang pertama kali masuk Islam daripada golongan pemuda. Jadi Sayyidina Ali ini adalah orang yang masih belia, pemuda yang masih belia, yang mana langsung menerima daripada ajakan Rasulullah SAW untuk masuk ke dalam agama Islam. Dan Sayyidina Ali ini adalah orang yang mana pemberani. Pada waktu Nabi kita akan hijrah, diperintahkan oleh Allah untuk hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah. Sayyidina Ali, beliau diminta oleh Rasulullah untuk berbaring di pembaringan Rasulullah supaya mengelabui daripada musuh-musuh, dikira bahwa musuh ini mengira bahwa yang tidur itu adalah Rasulullah. Pas pada waktu itu memang pada malam hari yang akan keluarnya Rasulullah daripada rumah beliau, itu semua yang ada lingkungan yang ada di luar daripada rumah Rasulullah itu semuanya tidak luput daripada kepungan daripada pasukan musuh yang akan menangkap Rasulullah. Sedikit pun tidak akan ada manusia yang bisa lewat di situ karena sangat rapat sekali penjagaannya. Ya. Checkpointnya itu, masya Allah, nggak bisa sedikit pun. Pokoknya kalau lewat nggak bisa. Nah, ini pada waktu itu Sayyidina Ali berbaring di pembaringan Rasulullah, di ranjangnya Rasulullah. Tapi Rasulullah itu bersama Sayyidina Abu Bakar itu sudah keluar daripada rumah. Sehingga musuh ini melihat Rasulullah masih tidur. Rasulullah itu masih tidur. Maka ketika itu pun pada waktu itu ingin melewati daripada benteng atau daripada blokade atau daripada kepungan musuh ini, pada waktu itu Allah memberikan kantuk yang sangat berat sekali kepada musuh itu. Sehingga pada saat itu semua musuh atau semua pasukan yang ada di situ semuanya tertidur lelap. Tidak ada seorang pun yang bangun dan tidak ada seorang pun yang merasa bahwa Rasulullah itu melewati akan barisan daripada blokade ini. Sampai-sampai di dalam riwayat itu bahwa tidur mereka itu dijatuhi atau debu atau pasir pada pasir itu mereka tidak merasa saking ngantuknya Allah berikan yang benar. Nah, disinilah keberanian Sayyidina Ali. Seorang pemuda yang mana pemberani. Dan disebutkan kenapa beliau itu dibedakan daripada sahabat yang lain. Biasanya sahabat itu kan radhiyallahu anhu. Ya kan, biasanya bulan puasa itu radhiyallahu an. Ya. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Ya. Kalau Sayyidina Ali, Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ya enggak. Kenapa disebutkan karamallahu wajhah? Karena beliau ini tidak pernah menyembah berhala. Jadi sejak kecil beliau sampai dewasa beliau itu tidak pernah menyembah berhala. Sehingga disebutkanlah karamallahu wajhah. Itu perbedaannya.
ya. Kalau yang lainnya itu Sayyidina Umar bin Khattab, ya. Sayyidina Umar bin Khattab ini, beliau ini adalah pemuka tokohnya kafir Quraisy dan sangat pemberani sekali. Tapi ketika itu Allah Subhanahu wa taala memberikan satu doa kepada nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi Muhammad, ya Allah, Allahumma aizzal Islam bi amraini. Ya Allah, muliakanlah Islam ini dengan dua amar atau dua dengan dua umar. Yang pertama Amr bin Hisham, yaitu Abu Jahal. Yang kedua dua Umar bin Khattab. Maka Allah mengabulkan akan Sayyidina Umar bin Khattab masuk ke dalam agama Islam. Ya, masuk ke dalam agama Islam. Sehingga disinilah keberanian, yang mana keberanian itu keluar daripada Sayyidina Umar bin Khattab pada zaman jahiliyah dan masuk ke dalam agama Islam, maka keberanian itu pun menjadi senjata kuat Islam. Sehingga kafir Quraisy pun tidak berani. Kafir Quraisy pun tidak berani. Kenapa? Sebabnya beliau ini masuk Islam. Salah satunya adalah doa daripada Nabi Muhammad. Tapi ada beliau itu ketika itu dapat laporan. Ada seorang yang mengatakan, ya Umar, mau kemana kamu? Katanya Sayyidina Umar ini, saya akan memenggal kepala Rasulullah. Saya akan membunuh Rasulullah. Kata yang bertanya ini, kamu ingin membunuh Rasulullah, sedangkan saudara perempuan itu mengikut kepada Rasulullah, kepada Muhammad. Maka langsung marah beliau dan mendatangi akan saudara perempuan beliau, dan sampai di dekat rumah beliau, di rumah adik beliau ini, terdengar suara saudara beliau ini, saudara beliau ini membaca Al-Quran. Mencoba membaca Al-Quran. Dan sampai terdengar oleh telinga Sayyidina Umar bin Khattab, dan ketika itu pun Allah memberikan hidayah. Sehingga masuklah ke dalam agama Islam. Mencoba, masya Allah. Ya, ini Sayyidina Umar bin Khattab ini, seorang pemberani. Nah, inilah yang kita hauli, yang kita pada bulan-bulan ini salah satunya adalah Datuk Kelampaian. Datuk Kelampaian ini adalah orang yang beliau sejak kecilnya beliau adalah orang yang mandiri. Sampai-sampai pada waktu itu beliau menuntut ilmu, beliau ahli di dalam menggambar, beliau ahli di dalam berbagai macam keahlian yang beliau miliki. Pada waktu itu beliau setelah menikah dan hamil muda istri beliau itu ada perintah untuk menuntut ilmu ke Mekah sana. Coba. Beliau mengunakan waktu muda beliau untuk menuntut ilmu. Coba kita masih istri kita ini masih hamil muda. Kita tinggalkan dan meninggalkan anak-anak, meninggalkan istri ini dalam keadaan hamil ini bukan cuma sehari dua hari, 30 lima tahun beliau menuntut ilmu di kota Mekah. Mencoba, masya Allah. 35 tahun sampai anak beliau itu yang ada di kandungan istri beliau itu pun lahir. Ya, lahir. Sampai dewasa anak beliau itu belum ketemu lagi sama ayah beliau. Dan pada waktu itu ayah beliau, Datuk Kelampaian ini mengira anak beliau sudah dewasa dan memang pantas untuk dinikahkan. Maka beliau punya sahabat bernama Abdul Wahab Al-Bugisi. Sahabat beliau itu sama-sama menuntut ilmu. Beliau ini yang dari Banjar, yang satunya dari Al-Bugis. Jadi
Jadi beliau ini menikahkan anak beliau ini kepada sahabat beliau. Ya, bernama Abdul Wahab Al-Bugisi. Nah, disinilah ya, disinilah ada hubungannya antara orang Banjar dengan orang Bugis. Ya, hubungannya itu adalah ketika Datuk Kelampaian Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari itu menikahkan anak beliau bernama Syarifah. Yang bernama Syarifah dinikahkan kepada sahabat beliau bernama Abdul Wahab Al-Bugisi. Nah, sehingga anak-anak pada waktu itu Syarifah ini nikah juga di kampung, nikah juga di kampung dengan wali hakim, dengan wali hakim. Sehingga pada waktu itu dilihatlah daripada hukumnya ini yang mana duluan. Totonya yang duluan adalah di Mekah sana, pernikahan yang ada di Mekah. Maka pasahlah ya, pasahlah akan pernikahan yang pertama. Kemudian yang anak daripada Datuk Kelampaian bernama Syarifah ini kawin dengan Syekh Abdul Wahab Al-Bugisi. Ya, ini ada beberapa yang sudah ziarah ya. Nah, ada yang menajar. Ada yang menajar nanti kalau sudah kabul menajar saya akan ziarah. Nih, ingatin, diingat ya. Ya, kalau sudah kabul nazarnya untuk ziarah ke makam Syekh Abdul Wahab Al-Bugisi ditunaikan ya, ditunaikan. Kalau misalnya ada ya. Kalau ada, kalau enggak ada ya enggak apa-apa juga. Nah, ini pas waktu itu nikahlah ya, melahirkanlah apa namanya Fatimah. Ya, Fatimah. Ya, jadi Fatimah ini salah satu kelebihan daripada makam daripada yang ada di situ. Ada makam Syekh Abdul Wahab Al-Bugisi, ada makam istri beliau Syarifah ya, binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Kemudian ada anak beliau juga yang bernama Fatimah. Nah, disinilah bagi orang yang belum punya anak, bagi orang yang belum punya anak dan mereka berziarah ke situ dan bertawasul dan meminta kepada Allah, maka insyaallah Allah akan berikan dan Allah kabulkan dan Allah akan berikan anak keturunan kepada anaknya ya, dengan berkat daripada karamah daripada orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu ada makam beliau itu masuk ke dalam daripada Matapura itu ada namanya Kampung Bungkaran. Ya, kampung Bungkaran ya. Nah, di sinilah ini yang kita bicarakan ini ya. Nah. Maka beliau bukan ahli daripada karamah, bukan itu saja. Karamah itu banyak sekali beliau. Tapi beliau ini ahli di dalam semuanya. Dalam pertanian beliau ahli. Di dalam kepahlawanan beliau ahli. Di dalam keilmuan beliau ahli. Semua bidang keilmuan, disiplin ilmu itu beliau menguasainya. Beliau membuat pagar di kampung beliau sehingga pagar itu dinamakan kampung itu namanya Dalam Pagar. Bom yang jatuh ke dalam pagar itu tidak akan meledak. Saking hebatnya di situ. Nah itulah, jadi itu yang Allah berikan kemuliaan kepada orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Sayyidina Ali bin Abi Thalib ini apa beliau mengatakan? Ya. Man lam yakun indahu sunnatullahi, barang siapa yang tidak di sisinya itu ada kebiasaannya. Artinya sunnatullah. Dia itu artinya adatnya Allah. Wa sunnati rasulihi, dan sunnahnya Rasulullah, artinya keadaannya Rasulullah. Wa sunnatu awliyaihi, dan perkara daripada kekasih-kekasihnya Allah. Ai amrihim falaisa fi yadihi syai'un, maka tidak ada bagi di tangannya akan sesuatu. Artinya falaisa lahu syai'un yu'tadu bihi, maka dia itu tidak bisa dikatakan ada punya nilai.
ya. Qila lahu li Aliin ma apa qila lahu, maka ditanya kepada Sayyidina Ali, ya, ma sunnatullah, apa itu sunnatullah, ya. Maka Sayyidina Ali pun menjawab, kitmatus sir, menyunyikan akan rahasia. Apa sir itu? Wahuwa ma akhfahun nasu, sesuatu yang disembunyikan akan dia oleh manusia. Dari mana? Minal hadithi, daripada percakapan, daripada pembicaraan, daripada kalam. Inda syakhsin, daripada seseorang, artinya di samping seseorang itu. Itu namanya rahasia. Paket matusir wajibun, maka menjaga, menutupi akan sir itu hukumnya wajib. Kemudian lagi ditanya kepada Sayyidina Ali, qila ma sunnatul rasul, ditanya apa itu sunnat rasul, maka Sayyidina Ali pun menjawab, ada al-mudaratu bainan nasi, yaitu berhubung, ya, saling berhubung-hubungan di antara manusia. Artinya silaturahmi, ya, menjalin silaturahmi antara manusia, baik yang hidup maupun yang telah meninggal dunia. Ya. Kemudian lagi, kana kama qala ba'duhum, sebagaimana perkataan wadarihim madun ta'idarihim wadaruhum, ya wadaruhum madun ta'idarihim, rumah mereka yaitu selama engkau ada berada di rumah mereka, wa arduhum madun ta'fi ardihim, dan bumi mereka ada selama engkau berada di bumi mereka. Ya, ya, artinya apa? Rumah kita itu, rumah mereka adalah seakan-akan rumah kita. Ya, seakan-akan rumah kita, kita tidak canggung lagi, kita mau datang itu tidak malu lagi. Kenapa? Karena kita merasa itu adalah rumah kita. Ya, jadi kita silaturahmi itu enak. Ya ini enggak, silaturahmi susah kita. Ya, silaturahmi kita susah. Nah, selanjutnya lagi, waqila ma sunnatul awliya'ihi, ditanya apa itu sunnah awliya, sunnahnya awliya itu gimana? Maka dijawab oleh Sayyidina Ali, menjaga agar sunnatullah, menjaga agar sunnat Rasulullah, dan menjaga agar sunnat awliya'nya Allah. Ya. Kemudian lagi, pamin itu adalah kalimat min badalan min isminkan, maka itu adalah hukumnya badal daripada isminkan. Man amila syai'an minal amali wallahu a'lam bissawab. Ya, mudah-mudahan Allah berikan keberkahan untuk kita semuanya. Allah kabulkan hajat kita semuanya. Allah berikan kesehatan kepada kita semuanya. Mudah-mudahan semua apa yang kita minta, apa yang kita harapkan, yang hadir maupun yang nonton akan siaran ini, mudah-mudahan hajatnya dikabulkan, disehatkan badannya, diberikan apa yang diminta, dan mudah-mudahan dipanjangkan umur dalam taat kepada Allah. Dan kita doakan kepada ibunda, kepada ibunda kita, Ibu Dewi, mudah-mudahan dimudahkan segala urusannya, diberikan kebahagiaan dunia dan akhiratnya, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan pahala yang berlipat ganda. Dan juga kita doakan mudah-mudahan apa yang kita makan daripada makanan yang akan disajikan ini, mudah-mudahan semua itu akan dibalas dengan balasan yang berlipat ganda. Mudah-mudahan Allah kabulkan hajatnya, Allah berikan apa yang dimakan kita ini dibalas dengan makanan syurga yang insya Allah akan dikumpulkan bersama baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala hadhihi niyyah wa ala niyyatin salihah ala ma nawiyyi salafus salih. Al-Fatiha.
Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa 'afiyatan min asadina wa ziyadatan fi 'ilmina wa baghatan fi rizqina wa tawbatan qabla al-maut wa shahadatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa 'afwan 'inda hisab wa amana min al-'adhab nasiba min al-janna wa ghfirna nadhara ila wajhika al-karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah ya qadi al-hajat iqdi hajatina ya Allah ya qadi al-hajat iqdi hajatina ya Allah ya qadi رضي الله عنك يا ذي حاجتنا يا الله صلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Dengan mulainya pengajian kita malam Jumat ini maka mulailah pengajian-pengajian kita seperti biasanya malam Selasa di rumah Abah dan malam Jumat juga seperti biasanya segini ya. Makasih, minta ridho, minta halal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.